Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Taba ka jala min kya kadang chungsit aha kaji nilai election Lok Sabha pat paiba jong ka jala bat jong kadang ba selong bat senong he jong district template jemut haji nilai election ban sangap yaki kertong taba ka bisang basa kaput mereka ba Asam bidang jenja nak mentau bompat biang put sam isan tali kisunong bahaba sektor tarabari kide kisunong bompat doni kidu ipik mana ka pratrik kita kini lam jong itiki sandali kisunong kelapelong iti lang tarabari sektor dawai kesur berwanya senar nok bonjala meklia nak tak buat kebu ka Lok Sabha hak jadi kisunong berpelang kaji lam presiden tarabari sektor sama presim kara dan wan kebut noh meklia hundai ki sim jeng epat ini perlu election kita kini lam jong tarabari sektor di tempat sektor nuklir waktu pelan ngadai gubernur maha nga presiden jongka tarabari sektor keteng jonga gupta sangma mentangin na tarabari sektor sansnong ngin la menta la jumahne menta la wan baro ki rangba na snong rangba ki hatmans ki nong snong baro mentangi la juban mentala meeting mentala song meeting nga yaka MP election ngela decide ngala la decide la discuss kani ka MP election ngin claim isu hapo Assam state kata ngin menta la decide ngala meeting menala song menta ngin gua benerung sapu Meghalaya singaufa ka minister bat duba rule official na Meghalaya ngin benrung ngin gua rung sapu Meghalaya dang ba claim bat ai yangi ID ngin mut dep ke bot hapu Meghalaya dang ba nga claim bat iyo ka ID electoral ladangan tang up ya ka issue ID electoral ID ngin dang up dang bangin menta hapo Assam claim issue ngin la decide menta ngin singau bangin la ban singau bangin request yagi officer na Meghalaya state kata ladangan bait menta na nang snong tarabari sektor Garopara Balkham Damrang Dokholgri Batu Balukmari baru ngi menta la don hne ngala song meeting la le ayu la discuss ngi claim isu ka MP election ka board election menta kani ka sinem ar hajar ar for south kata ngin la menta ngi la juban baru ngala song la dep kata kublai sibun yaki baru